Óiye de hóbor óiye de, ယနေ့ နေ့လယ် 1 နာရီခွဲက ပင် ယခုအချိန်ထိ မောင်တောမြို့ထဲမှာ မီးလောင်နေပါတယ်။ Aziya 1 baze lóti, mane ki, Maungdor bútore oin zoler, mane ki, teing bi teing, mane ek gór ekkán bade ekkán dóri dóriyóre, မြို့ပေါ်မှာ လူလည်းမရှိသလို faran mariyó, manúic zindala nai, AA ma appa, lekin inor kelo gua asé ehón filhal, Arkanor zobinor mazé ehón ki hókumot nai. Ehón sirif Mog bagiye Rohingya zaga ókkolore kobza gorí billai, zindala niki 16 sodor mazé gór zola diyóre gura meçere same gorí félaiye, zaga ót gorí no fare fán, plan ibá cóu gorí billai, oin zora diya cúru goijjé Moge. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, granor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmed or torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkur. Ocimana koti koti tarif Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu aziya kuccu dinor duniyabir kuccu hotá loire cumar óilam, Middle East or hóbor, granor hóbor, Arkanor hóbor. Mor Hazrat ol, iyótti goda haliya video banai no fari, cómol loire borai no fari, mor bainol tobiyot eddur aram nai, dua goriba khususan. Te dua dorhas mor Hazrat ol, te filla cúrur mazé onorare Middle East or hóbor agotti hoi, yar fore Arkanor hóbor hoiyum. Middle East or hóbor óiye de mor bainol, Rashad mazé ziba niki nuclear chief asé, defense minister ziba asé, iba bom pak ói bade mori giyé goi. Te yián anjam lagadde Ukraine ore, aziya mori giyé diriya. Apartment zin niki townhouse asé, ede maijje diriya bom iba. Te ite mori giyé goi, yiánor babote investigation gorer. Te yar fore te mor Hazrat ol, Syrian mazé Golan Heights zin asé, héçe zaga zin táiye Golan Heights or dakotte atorafot zaga, eginore ki goijjé zodi óile, héndilla Syrian or kuccu Assad or opposite party zin asé, ine Assad or hátiyar ókkol loiyóre IDF ókkolore ki gorí diye, gosai diye. Yián Hebrew bácat mazé, Israel or language óile Hebrew báca, tarar bácat mazé yián zanai. Te Assad or torfóttu zedún hátiyar ókkol faiye, hátiyar egin gosai diye diri IDF ore. Te buza zar ede HTS ziba niki group asé, Mohammad Julani asé de, te ite to nize Israel or ki gulam, mor bainol. Te itar hono ekkán cizot mazé ki no gorer, interfere no gorer. Ar ite eto boro hamla goronor zoriya, hondilla tobahi onora video dekko channel or mazé dilam nai, WhatsApp channel or mazé. Hondilla fore zobin foijjonto do tottorai mor bainol. Beci tobahi ókkol goijje. Te ar Israele, Israel or moksod sudda Siriyare kobza goron, Siriyare hótom goron. Kiyólla? Arabit mazé Suriya buli hoó, English ot mazé Syria buli hoó. Te nobir thaim ot mazé yiánore Mulkus Sham buli hoó. Te yián Mulkus Sham yián óiye de, sirif Siriya ekkán no. Yián mazé onorare hoilam, Filistin, Israel gura iín Filistinor zaga, Filistin óite, Lebanon óite, Urdun óite, Urdun mane Turki, Turki óite Istanbul, yar fore inti, Gaza, inti Siriya. Iín beggún Mulkus Sham buli hoito. Te ehón left side otti Irak, Irakor right side otti Iran. Israelor moksod óiye de Siriyare kobza goron. Bani Israelor generation ziyada se ziyada beci icca Siriyar mazé Allah pake nazil goijje. Te iínor cómot mazé eddin Siriyar kuccu hakikot onorare incállah buzaiyum. Te Siriyare 2014 lóti plan gorer de hókumotore ultai dibillai. Sheikh Hasinar hókumotore zendilla ultai diye, same to same, endilla ultai dibillai kucíc gorer de 2014 foijjonto. Akér anjam mouka fai giyé goi, gori diye. Te foilla to Asade to 1 lak maincóre zulum goijje dóro. Tar opposite, tar against zara niki hotabattara hoó, tarare gola, gola bade ban gori rake, din rait nisine. Fecak fekanot de tara endilla hoillat mare, safai gori, ya safai gori zagoi. Endilla manúic golai de gom, nille de mentalor halotot, folor halotot, bibinno rokomor zulum ókkol goijje. Hítattú boro zulum ehón asé de itara goribo. Kiyólla? Ítara sída sáf torfore aijja Israile dugun maranor fore, Israile hár ekkán goranor fore, ítara honó cisor mazé ki no gorer? Hessa no lor, no ruker. Te buzá za. Age zaiyóre aró buzí faribá, maincé hoibó de ki asót to aró bála, ítarattú bóle yián hoi aibó. Yíanolla mor báinol Sufiyani zibá asé, ibá óilde Yazidor zibá niki group asé, ibá group ibá, ibár cánor mazé hádise pakot mazé aiccé, Rosul sallallahu alaihi wasallame formai giyé goi, ín beggún kiyamotor nicánor bútore. Toi yá ín incállah thaim loiyóre onorare uggwá bidiyot mazé mukammal buzái diyum. Toi kiyamotor kessú boro boro háttan nicána zahér goijjé de héçe bútore ekkán nicána yián asé. Zibá ehón group toiyar óiye, toi Allahu alam, Allah behétor zane, uggwá mane ki, ammu ar rabona. Toi ehón mor hozrot ol Siriyare addiga itatte Israilotte lagedde kiyólla, Israile Siriyat táki bade hawar base zin asé Irak, Irakore kontrol gorí fare fán, Lebanonore kontrol gorí fare fán, Irakotte tai Iranor nuclear base ot mazé mari fare fán, nuclear ore hótom gorí fare fán. Middle East ot mazé dora dibo óilde sirif dec yián honnán Israile, Israile tin bar foijjonto hoiye, Netanyahu hoiye parliament ot mazé. Tel Aviv ot mazé tin bar foijjonto hoiye, tui hare dorot Middle East ot mazé dorot buli fusár goijjé de no. Totte dor lage de hare? Iran, Iran, Iran hoiyóre tin matta zikir goijjé. Toi ite buzá zadde ar honó decore te no dora. Oinno decore to te tar hátor muthot mazé loi fare. Iranore lekin loi no fare. Iran hóde dec yián wahid indala dec, fucá di besa kina no dec yián. Toi anyway, toi Israilor mossu sudda Siriyare ultai don, Siriyar hókumotore naddiya don, sirif Iranore hótom goribar plan. Toi mumikka hoi fariyum, Allah taala hare rakibo, hare loi zaibo goi. Allattú honó muckil nai, ehónor woktot mazé Allah pake kafer rataiyó hédmot loit fare, Ciya rataiyó hédmot loit fare, Sunni rataiyó hédmot loit fare. Yián Allah pakor uore, Allah pakor hékmot yián óilde. Toi Israilor main mossu 2014 lóti kucícot mazé akér anjam zaiyóre kamiyabi óiye. Toi yián ítarar pobitro zaga, 2000 bosóror agoti ítarare nilai diyére zaga yián. Toi yián añí detail loi incállah onorare buzái deháiyum Siriyar history re. Toi yar fore mor hozrot ol Gazat mazé takriban héndilla bill pass goijjé de ére, Gazar zibá niki minister asé, ite héndilla settlement zin niki zobin ókkol asé, manúic ókkolor, area Gazar nagorik ókkolor zaga ókkolore kobza goríbolla bill pass gorí diyé. Aijja mor hozrot ol Gazat mazé en ekkán din nai, edin no hoite hoite onorare salir no hodar iya 45,900 hoilam edin na, iya 44,900 hoilam de. 45,000 or uore diya giyé, 45,100 or uore ói giyé goi. Moutor tadad. 430 dui din foijjonto jong ibá lagatar soler. Ibár mazé en ekkán din nai, duk no fadde, no moredde. Héndilla hamel wala mailafain 50,000 foijjonto héndilla dukkór halotot mazé ilaj gorí no farer, hána hái no farer, héndilla hósara zagat mazé honó ekkán ciz tarar janor uore, tarar baccar uore hótara mor báinol. Hamel wala mailafain 50,000 foijjonto. Te Israilor target udda fuainigin fura felon. Maa de fuare fura felon. Kiyólla ítarar opposite uçíbo de yián olla buriyóre. Lekin Allah behétor zane, Allah hár woktot mazé ére sokto jong solibo dibo, ide kiyamot foijjonto jong ibo, ide Filistini jong. Mor báinol, Filistini jongot mazé be hissa loibo duwa. Toi hodune motolobi, hodune mossus loi, lekin hók jomat Allah pake behétor hoi fare, hók jomat ibá honnúa diya. Toi mor hozrot ol igine tar fore yó himmot no hárai, edugun jan zanor fore, 1 lak manúic gayel onor fore, 30,000 manúic kopiyok gorí felanor fore, háñza felanor fore, aijjó himmot no hárai tara. Toi ehón foijjonto do tara apnar zagat mazé asé. Lekin Donald Trump e ki hoór? Donald Trump e hoódde ankarib, mani Donald Trump e hoódde añí beci kucíc gorir, mani ki añí beci very strongly, mani ki to bring añí tarare joldi to joldi hostage home, ceasefire. Añí joldi to joldi hostage ókkolore joldi loi aniyum ceasefire gorí baade. Toi ziyánot mazé mor báinol, ódode after then fore zaiyóre ódode abbar ceasefire ore hótom gorí jong jari rakibo. Toi héçe zin niki security asé, iín Israilor under ot dibo de yián Israile elan gorí diye. Lekin Hamas iín funi bade ekkán gorí fissá zargoi, foilla Hamas toiyar accíl ceasefire goríbolla. Tuáñrar IDF tai faribo, mani ki hostage bodola bodoli gorí faribo. Toi Hamase to diker, toi hostage loi zaigoi de óile Hamase to ar deal kittú goram fare. Toi mumike ki óibo yián Allahu alam. Toi filhal ankarib ceasefire óibo de yián hotá soler de yián zana za. Toi mor hozrot ol héndilla Houtisor kessú zaga ókkolot mazé attack goijjé US edde UK ye. Zobordos attack goijjé, manúic luksán no, mal samana beci luksán óiye. Abbar Houtisor torfottí plot war goijjé, hare Israilor Tel Aviv ot mare. Fañs zon foijjonto gáyel óiye, ekzon moijjé de yián, The Time of Israel or news ot mare hoó de, ekzon moijjé de yián, supersonic missile ziín asé, iín maijjé buli hoór, Filistini fo hoiyére nam diyé missile iginor. Toi Hezbollah re héçe yó mare báiyain ól, Israel e tok ceasefire or kanunor ulongon attack ókkol gorér, andadun firing ókkol gorér. Kiyólla íte ziyán target goijjé Syria re hótom goríbillai, asól Syria ttí sobse easy óiye de asani rasta loiyóre mal transfer gorí fare de Hezbollar hañsé. Irane ziín mal de beggún Syria rastattí, Bashar al Assad e ki goré, support goré cisín. Yíanolla buli ítara main machine ore salu gorí kamiyabi goijjé de mare báiyain. Toi iín óilde mor hozorot ól Middle East or hóbor. Añárar Arkanot mare yó, Butidongot mare yó manúic beci dukkotot mare, Butidongot mare. Mor hozorot ól, toi Butidongor ekkán news añí onorare iyót mare hoi. Toi manúic ókkol tokriban beci dukkor halotot mare, hána loi, ar endilla maincótti ué bani bare zanir biyaram, héndilla beci Rohingya ókkol mori zargói. Héndilla mane ki, kuccu Rohingya hénti aiyé goi de diri no, Bormar hénti dai goi de, hénti beci mar Rohingya ókkol dukkotor halotot mare, hána loiyóre, mane ki simpi no goronor zoriya, fet biyaram loiyóre, héndilla manúic ókkol jane zargói, héndilla gura fuain ókkol, héndilla maila fuain ókkol, héndilla bura ókkol beci beci mori giyé goi, yián zana zar, mane Butidongor hénti hoó de riya. Toi yar fore mor hozorot ól dua goríyon tarallai. Tar arekkán óiye de hóbor óiye de, yenne nele tanna ye kue ga bin ye ku sheng ti Maungdaw myo the ma mi laung ne ba de. Aziya 1 baze lotik, mane ki Maungdaw bútore oin zoler, mane ki, teing bi teing, mane ek gór ekkán bade ekkán dóri dóriyóre, myo bo ma lule meshi dilo. Faran mare yó, manúic zindala nai. E ma appa be lena kain apui le ma le meshi babu. Hóde, ar hono lena kain apui ye nai e bazeriya. Toi aziya héçe yó hondala mane ki gór ókkol zola di félar hoó de riya, Rohingya ókkolor gór ókkol zola di félar bútore Moge. Toi Moge zehón machine ibán mare kamiyabi tara óiye, toi yián tarar musus. Toi ehón to Moge to Maungdawre kobza goijjé de. Toi military torfottí tokriban elan gorí diye tara lena ca gorí félai bile, clearly, enga ki gorí félaiye, reject gorí félaiye, añára lena no félai hoiyé. Toi buza zadde ki Min Aung Hlaing dubar plot war goríbo de yián. Aikkafor mare yó de hátiyar ókkol zoma de yián fúna zar, ar beci mane ki gunda canda ókkol uri aiyé de yián fúna zar, beci manúic aikkafottí aizar goi de yián fúna zar, mor báiyain ól, Rengunot mare yó bodda mamala goibar asé de yián fúna zar, kuccu ar háñs háñs maincé añáre cis yián zanaiye. Toi Kyaukphyu endilla mane ki, Sittwe endilla mane ki Tangok, e tinnán zaga ói tái giyé goi Moge, e tinnán zagare kucíc gorer, tosaik mariyóre, lobilla buriyóre. Toi iín óilde mor hozorot ól, ar Maungdawr saitot mare hóbor igin, Butidongor saitot mare. Arekkán ziyán niki hóbor asé, yián óilde mor hozorot ól hóbor, yián mare tokriban en mare zobordos, mane ki fight ókkol soille, ziínot mare bicícca Borma military ókkol mori giyé goi, yián Mogor, Mog bagi torfottí elan goijjé, Mog yó dóromoro moijjé de yián zana zar. Toi en er saitor ikka riya, si council ere mane ki, piyan thai thai goijjé de yián mare. Guwat mare yó, Pawin Yaula bi, mane ki direct goli bade, zobordos lorai goijjé, yián mare yó, odode tara ki goijjé, mariyóre, hokkán thana base ókkol kobza gorí félaiye, ar tarattí moijjé, uitarattí yó moijjé. Toi ar kuccu military ókkolore endilla dóri félaiye, ziyán niki giya asé, Guwat mara asé de, inde kuccu military ókkol dóijje de yián Mog bagi zanar, mor báiyain ól, aró hátiyar ókkol yó dóijje, ar endilla Kamaya, Nga, Chau, Tong, Taipui, Pinteng, ibá mare zobordos lorai ónor zoriya, ibá mare beci moijjé yó, beci hátiyar ókkol faiyé de yián Mog bagi zanar, mor báiyain ól. Toi mor hozorot ól, iín óilde Arkanor fura halot, toi Moge to furasta hóbor tarar fokkottí tuliyóre hoó de. Toi Rohingya ókkolore zulum goredde, haçedde, maredde, iínor torfottí no. Toi lekin iínor kelo uggwá asé ehón filhal, Arkanor zobinor mare ehón ki hókumot nai. Ehón sirif Mog bagiye Rohingyar zaga ókkolore kobza gorí billai, zindala niki 16 sodor mare gos zola diyóre gura meçere sem gorí félaiye, zaga ot gorí no fare fán, plan ibá cóu gorí billai, oin zora diya cúru goijjé Moge. Lekin ehón ARSA r zibá niki commander in chief, Abu Ammar Jununi clearly hoi di félaiye. Añárattú dunuwattu ducmon. Foilla añárar loi military loi ducmon asé, tarar loi ere añára fight goijjilam, háttu duwar loi fight goijjilam. Ehón uggwá nai deri. Añára to héte tuáñrare añára uggúa loi fight gorí, yían to dunúa loi fight gorí buli noó. Añára ducmon óilde dunúa. Te ehón uggúa nái, ar uggúa asé. Eén no dekí añára fight no gorí, añára fight gorí. Te mor báin ól, onora message ennán ore onora fúinno beci báiyain de. Te yíanor mazé ki icára gor? Mor báin ól. Te ar añárar hodún kuccu Rohingya ókkolore híndala mane ki Mog bagiye mari félaiye de híndala kuccu video re viral gorí diye tara, manúic ín mori giyé goi, hozoinna, toi military r fokkotti ham gorer hoiyé. Toi godo háli arekkán hóbor fa zaiyé de, añí video banai no fari de hísafe, Butidongot mare zin niki Rohingyar fuain ókkol Maungdot mare Mog bagir bútore cumar óiye. Mog bagir ziba niki guide gorí asé, íte elan goijjé de tuáñra Rohingya ókkolotti Butidongot mare zaiyére ki goran foribo, lorai goran foribo. Butidongot mare to lorai goríbolla to honikka nai. Are ARSA asé, ARSA loi continue fight ókkol de onorare hoi añí. Te 5 tarikka fight, 7 tarikka fight, zin 13 tarikka fight, fight ín olla buli ore Rohingyar fuaindore dirar, mar háile Rohingyar fuain mara hók. Noile tarattú to manúic nai. Tarattú to ore Goat mare, híndala mane, Engot mare, Thongot mare, zaga ín mare, doro mare, thai khai goran fore. Te tarattú beci manúic eçe yó moijje, hér bútore Rohingya beci beci cóhid óiye de asé, mor báin ól. Te anyway, ehón yián óilde zoruri hóbor. Maungdor Rohingya ókkol zine niki Mog bagire goille kúci kúci ar hodúnore to zobordosti golai de. Kúci kúci gorí goille de ítara ehón basi no fare. Te ARSA loi zaiyére de ARSA re zodi no mare dóile tarare Moge mari félaibo. Te tara ARSA ye zodi tarare no mare dóile tara ARSA re mari félaibo. Ehón hondala kele kélai derso Mog bagi. Toi hálot óilde mor báin ól, ín óilde Arkanor hálot. Toi arekkán hotá ahéri boktot mare onorare ekkán añí hotá pegam uggúa báiyaire beci hañdiyóre buzai, báiwar awaz fúni beci ocánti laiggé. Añí ítare lolo ze foto show no gorir, báiwar edde boinor, te báiwaye biya goijjé, báiware falaiyére Malaysiat mare giyé goi boinuwa, biya gorí felaiyé, endala beçaware no hoi bade, sariyo no de, ecok mamala zin niki alem ókkole héçe Malaysiat mare sanad der, biyar certificate der, te ín beggún neka foraileyó háramot mare cumar óibo mor báin ól. Te onora biya goró, duk mehénnot gorí, roitor goromot mare duk mehénnot gorí biya goró de báiyain, bouwa background saiba, hakikotore tahakik gorat diba, ekkán gorí sobor goille goríba, kiyólla agor zodi sari no de dóile tuñíyo zenat mare cumar óiba, íbayó zenat cumar óibo, utíyo zenat mare cumar óibo. Te índala bafain de, ziyaindore híndala foicá lalci loiyóre tuli der, índala mobile dórat di di Malaysiar hotá yián. Añí nam no dórir, foto yó no dehár, beggún asé añátte proof. Te ki siyan óilde añárar ekkán Rohingyar ekkán izzot. Te zedún Rohingya nojowan ól, onorare pegam yián diya zar Malaysiat mare. Onora biya goijjó de óile bibire ki goró, onora nize ek háligar rakibilla kucíc goijjó, cíyarot mare, dui zoinna family, tin zoinna family mare rakibilla kucíc no goijjó. Cúddor báillor de no rakiba, mor báin ól, yián onorare añár torfótte onorare pegam diya zar. Ar zara buain ókkol anor, buain sor, onora mailafua íba sári diyé né no de, íbatte beça asé né, fuain asé né, cisín onoratte tahakik goran foribo. Kiyólla hodún dókabazi ókkol onora yar ageyó, onora añáttu boro beci hoiba, ar Malaysiat asó de báin de. Te ítalla cisínottú basaiba, basiba, ar zonoreyó hóciyar gorí diba. Te yián hoitó mone hoór, mor báin ól, Allah taala hás goríyore zibá niki Arkan Rohingya Salvation Armyr video asé, takriban edin añí 9 minit video diya no laiba, 12 minitor uore asé video ibá, añí takriban añár gottí ei video ibá mane show goríyum, onora fura video ibá fúniba, onora amir muhtarame ki hoiyé de, koumore ki pegam diyé de, onora buzí fariba. Allah gorá añára beggúnore sóiyi gan fúni amol goríbilla toufik dók. Mor hozrot ól, te hás gorí añí gunágar ókkol de fura ummoti muslim Allah dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Aijja 15 Disembar 2024 mazé añí añár fura Rohingya koumor mottí diyan ekkán zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Sobse foila hotá óilde, ehón Arkanor mazé ziyán halot feda óiye, yíanor mazé fura duniyar ziín niki Arkan loiyóre, Arkanor halotor uore bafa sinda raké, tará yó bafer, eçé hás goríyóre ziín niki Arkanor asli bacinda Rohingya asé, ín dhoilla bodhoilla perecani de bafa sindar mazé asé. E hotálla bóliyoré añí añár koumoré kessú ciz buzáibolla házir óiyi. Sobse foila hotá óilde, báiyain, ítara Mog bagiye Mondu loi félaiye hoiyóre elan gorér. Ar elan ínor mazé tará kúci gorér elan goríyoré. Toi ziyánor mazé niki añárar kessú Rohingya obuz koum zin asé, kessú obuz zin añárar koumor bútore asé, tará kúci gorér. Ar zin niki wotonor muhábbot raké, ar eklas raké, ar koumolla bóli dorod raké, zominolla dorod raké, ítara perecan óiye, perecan asé ór. Tiyánor mazé añí sobse foila añí onoráre yián hoitó sair, báiyain, ibá honó kéla aijja noiya kéla no, bicí furan kéla Mog bagir, Mog ókkolor. Toi yián ziyán hálot óiye yián aijja no, bolke yar age óni accíl, yá baade óni accíl, yián de ón accíl accíl. Toi zettór mazé hálot ón accíl, ibá ógiyoi, honó mosala nái. Toi ehón báfa yián foredde, añárar keén óibo, añára ki goríyum, e mosala mouzu ibárore. Toi báiyain, hotá yián hoitó saidde añí onoráre, Mog bagiye zibá niki Arkanor mazé kobza goríyoré government banaibó hoór, ya government tarár átot óibo bóli hoór, ar oinno zetorilla koum ókkol asé, inoré amon dibo bóli hoór, yián honódin ói no fare. Incáalla, yián honódin ói no fare. Onorá buzí raikkó, Mog bagiye government banai faribó de Arkanor mazé, yián honódin ói no fare, impossible. Biiznillahi azza wa jal, Allah subhanahu wa taala toufik loiyóre hoidde, honó hálotor mazé ói no fare. Toi Bormare keéngorí ítara duñrai faijjé hoilé, Bormaye nizor hálotor indara banai felail. Bormaye ítarare eddur, ítarare facility diyóre muúmikká ainnil, eddur power dil, ítarare eddur kuwot wala banai felail, ziyánor zoriya niki ítara aijja yíanor joza faiye, yíanor bodola faiye Bormaye. Toi hotá hon yián hoitó saidde, ARSA tóile ARSAye ki goríbo? Toi yián onorátti zani raká foribó de mor báiyain. ARSA ehón laimmé de noó to, Mog bagi in zalem ókkol, zin asé, ítara moidanot lamiyóre laimmé de indala noó to. ARSA ibá Borma accíl de, Borma hoddin age noó, bolke 2016 lóti accíl de, yá lóti 16 lóti ARSA laimmé de larái goríbolla. Toi yá baade thaim thaim loiyóre zettór mazé Mog bagiyó zettór mazé ódode Rohingyare zulum goríbolla ítara tíaiyé. ARSA ódode Mog bagir fúañti ódode ekí larái cúru goijjé de, zindala niki Borma de cúru goijjé. Toi añárattú de ducmon duwá accíl de, uggúa noó. Bormaiyó, Borma military-yó, ar Mog bagiyó. Toi héen óile de, e ottór mazé añára ki goijjí? E ottór mazé duwá ducmon, baade añára kessú intizar gorí, intizar gorónor fore zaiyóre añára ar motto zettór mazé uggúa ói zaiboi, uggúa homi zaiboi, yá baade zaiyóre añára zibá táiboi, íba loi larái goríyum, eén de noó hoi honódin, ar na añárar báfi íba accíl, na añárar program íba accíl. Yá yó añára duwá loiyóre larái goijjí. Toi ze tonzim niki duwá loi larái gorí faijjé, híbattí uggúa Mog bagi hoó de íba zalem ókkol, zalem den de incáalla fúrai zaiboi. Zalem ókkol loi larái goitté honó mosala noó. Toi añára de sai de, sai tákki de, ki ódde, ki no ódde, situation hondila ódde, hálot hondila ódde. Toi zettór mazé ziyán óni asé, yían ó giyói, Borma giyói, honó problem, añára de uggúa loi larái goríyum de. Yíanolla bóliyoré onoráttú yían zani raká foribó. Añárar zindala wada zibá asé, Arkanor zomin hoó de yían honó hálot diri nodiyum, honó hálot diri nodiyum, biiznillah. Duwá accíl de, ótolla duwá ducmon accíl Rohingyar, dini ducmon loiyóre añára larái goijjí. Ehón uggúa ducmon giyé goi, uggúa Mog bagi asé. Toi Mog bagiré añára eri diyum be, yían sowal uddá no aiyé, yían onoráttú báfibar, honó perecani goríbar honó dorhar nái. Biiznillahi azza wa jal. Ekkuare sáf ói giyé uggúa, sáf ói zargói, zaibói. Ar uggúa zibá niki Mog bagi táibo, incáallah, tarár gujjattí ódode zin zalem ókkol asé, ítararé gujjattí furai felaiyum añára, incáallah, biiznillahi azza wa jal. Yián añára loiyóre, añárattí Allah loiyóre wada accíl, koum loiyóre wada goijjí, aijja ódode añára e hotár uore así, eén no deki Mog bagi aiccé, ma ítarattí bol ói giyói, ítara bolwar óiye, ítara aiyóre añáráre norom goríbo, añáráre dábaibo, añáráre furai felaibó, honódin no fare. Honódin no fare, biiznillahi azza wa jal, Allar hókum zettún no, Allah, zettún mazé duwáre niki añára larái goijjí, duwá loiyóre añára mukabela goijjí, zettún mazé tará añáráre furai no fare, Allar hókum no accíl de ótolla. Yá uggúa óiyore tará añáráre keéngorí furaibó? Toi ótolla onorátti etminan táa foribó. Onorár fuain zin asé, onorár mujahid ókkol zin asé, onorár military, Rohingya military zin ARSA asé, ítara baki zetídin asé, incáallah, Arkanor zominor mazé larái gorát táibo. Ar bicí korib októr mazé, ítara zendilla giyói, héndilla ítarar thaim ó korib eri. Mog bagir thaim ó korib, incáallah. Allah subhanahu wa taala ARSAr átor mazé tarare dábaibo, Allaye borbad goríbo, Allaye hálak goríbo, incáallah. E din íba dure no, Allaye añáráre din íba deháibo de. Toi ótolla onorá etminan táiba, honó hálotor mazé onorá perecán no táiba. Añára hoiddin dale Busidongor de Mongdu giyói, ehón ki óibo hoiyó de, en hoiyóre zin perecán ór, honó hálotor mazé perecán no óiba. Añárar muúmikká program óilde ki, har hálotor mazé larái goríyum Mog loiyóre, koribottí korib októr mazé Allar fozol loi, Allar ehsán loi, Allar kuwot loiyóre, ínoré incáallah bicí hom októr mazé Allah añára Arkanor zominottí furaiyóre Rohingyar, yáni ki asli original koum asé, Arkanor zominor, híbare mirasdar banaiyum, híba incáallah Arkanor halotoré bodoliyóre Rohingya aiyóre aramor sáñte nizor decót tái faribó de híndilla goríyum, Allar takotor de, Allar kuwotor de, Allar uore borosa gorí aññí onoráre yián hoóir hotá. Yá baade yiáno aññí onoráre kessú hotá zanaitó sair, ar international giyar mazé yó zetará iín fúnor taráre yó zanaitó sair. Dui nombor mazé hotá óilde, Mongdu Théramor mazé ziín manúic ókkol dóriyóre ARSA dóijje buli hoór, ARSAr manúic buli hoór, yián bilkúl, iín bilkúl golot hotá. Iín honó añárar manúic noó, iín eçe ham goittó gil de manúic, military hotorílla manúic ókkol golail, iín Borma military ye zane, ki ki manúic ókkol golail, Rohingyar bútore ham goittó golail, aró ki ki ólla golail, iín Borma military ye zane. Lekin añára yiánor mukammol inkar gorír, alhamdulillah, honó ARSA no dóre, honó ARSA dóra no há, ar ARSA dóijje de eçe bútore honíkka nái. Yá baade, ehón, yá baador hotá óilde, Mog bagi ókkole nizor giyar mazé dhoilla bodhoilla tweet ókkol gorér, dhoilla bodhoilla mosti ókkol gorér, kúci ókkol gorér, aró dhoilla bodhoilla giya ókkol dehár ki buli hoilé, ARSA hoóde íbaye civilianore, aam maincóre mare, undela undela, dhoilla bodhoilla. Yián añára yar age yó hoilam, ehóno hoóir ki buli hoilé, ARSA hoóde íba eçé Arkanor zominor mazé honó insánore, Arkanor ziín niki koum asé, honíkkare zulúm goríbolla boinné de noó, bolke añárar Islamor mazé honíkkare mozlumore yá aam maincóre zulúm goríbolla bilkúl ijazot nái. ARSA íba boinné de zalem ókkolor hélaf larái goríbolla ar mozlum Rohingya koumor hókore keéngorí óre Rohingya koumor hók Rohingya tók foóñsai faribó, loi di faribó, yiánolla buliyóre. Ótolla uán yián sual uddú peda noó, ziín niki Mog bagiye dhoilla bodhoilla goríyóre giya gorér. Alhamdulillah, zetorilla eçé ethnic koum asé, bekkúnore ehteram gorí, bekkúne hoi farin, Mog, Samma, Murung, zetorilla asé, bekkúne hoi farin, añára taráre hondilla goríyóre sai de, tará hondilla gorí, añára taráre ehsán gorí de, iín tarátti zana asé, añára hondilla goríyóre taráre, tarár hók zeddúre fare añára taráre sai za de. Yahá tak ki Mog ókkolor ziín niki giyar mazé nái, e mazé, Mog bagi, e mazé nái de, híndilla Mog ókkole dó zane, añára taráre ehsán gorí, tará loiyóre bálai muamala gorí de, bála muamala gorí de, bicí Mog ókkole zane, bicí Mog ókkol añára tuáñr dóra háiye, añára ítarare ador muhábbotor sáte hondilla gorí eri di de, hín tará zane. Ótolla iín ziín niki Mog bagiye hoór, iín bilkúl golot, honódin ói no fare, honó koum, honó ethnic koum loiyóre añára zulúm no goríyo, no goríro, mumkin no goríyum. Fura zedún Arkanor ethnic koum asé, hár uggúa koumor hókore añára ehteram gorí, ehteram goríyum, ar ítarare añára mukammol, ítarar izzotore hefazot rakíyum, goríyum, incáallah. Ótolla buli aññí Añár hotá ín onora bekkúne buzí faijjó buli acá gorír, hás gorí añár koumoré añí itminan dir, onora honó fiti no añí, onoráre itminan dir, honó halotor mazé perecan no óiba. Allah subhanahu wa taala añárar fúañti asé, har halotor mazé halot bodoli aibó, Allar toufik loiyóre, onora Allattú dua gorát táiba. Ar ARSA lla buliyóre yián ummid acá rakíba de ARSAttí. ARSA íba honódin nizor koumoré héyanot gorí, nizor koum loiyóre goddari gorí, nizor koum loiyóre dúka diyóre Arkanor zomin eri diba de honódin ói no fare. Incá Allah, koribottí korib októr mazé ei Mog bagi zalem ókkol ínore Arkanor zominottí dabaiyum biiznillahi azza wa jal. Eddur añár hotá rakír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.